dobra, Łukasz, to powiedz mi, co się zmieniło, jak wygląda? Na pewno jest dużo mniejszy dyskomfort, dużo większy zakres ruchu. Na siłowni, gdy wyciskam ciężary, jest ten ból dużo mniejszy. Okej, Także no jest znaczna poprawa, tak? super. W ostatniej wizycie. Kiedy ostatni raz byłeś? Na wizycie u Ciebie? Mhm. Miesiąc temu? Okej, dobra. Miesiąc. Jak tam walka poszła, powiedz? Walka wygrana, Super. za tydzień mam kolejną walkę, Okej, także też myślę, że będzie do przodu, ciężkie przygotowania za mną, także myślę, że będzie ok. A co chciał? No dobra, dotknij podłogi teraz. Czy skłon, tak? Nogę prawą do góry, prostą. Okej, i lewą? Przyjemne. No. No, czuję. Okej, i wdech, i wypuść. Wdech, wypuść. I co wypuścisz? Czasem do brata jej na Teneryfę. To mówisz. O, Okej. ja w ogóle mam Wcześniej? Wdech, wydech. Okej. Tak, raz, dwa, trzy,